O, mae hwnna mor inappropriate tal. O'n i'n meddwl bod fi wedi breuddwydo hwnna. O boi wedi marw. Wedding bells? Sa'n yn gofio gofyn. Wy'n ôl. Mae wedi gadael y car na i fi oedd yn neud lan. Ti'n mynd off neud lan de? Mae'r adfod lan da fi barod llw. Reit, dyna gloed Samuel. Fi gweithio ti o blaen i pido parco fan hwnna. Ti garwyn sex fest i hwnna. Os gwmpa ni mewn y chat y boi na, ti mewn trwbl. Real mochyn. Ond dim fel ti a fi, ond real mochyn. Dyna gloed cyn bod ni'n gweld ni. Dew, cwrci, sy'ma fe? Fuck. Gerwyn? Gweithio fi, ti'n plamo de? Orwrw, plamo orw. Cael un amal, fi'n gobeithio. Orwrw, regulars clockwork. Pwy sy'n dod gynta? Hi neu ti? Teimlo dot, ys e? Wel, port luck wedyn ni. I fi newid yn ôl o Thailand. Ffwrch de? Dawn sôn, mi do lawr. Na, mae emergency dyn ni. Fi'n rhaid ffocin fam a gloi. Wel, chi to. Mae pobl yn gweud bod nhw ddim yn clywed Cymraeg ar strydoedd Caerdydd. As if bo i shelfod ar babi na'n ti. Ti wedi gweithio, ad nauseam. O, ti wedi bod yn darllen asterix to dy be? Fen i fi di can y ben. Ond wir i ti, mae'n gyfnod hes bychan. Fi'n mynd e. Ta-ra. Reit, ie. Have a good day i fe. Brai, fi wedi gadael allweddi ar y ford. Brai! Just grab his rai assist, man. Mae'n sbonio ar wedyn ar e. Na di, fi wedi gweithio ti, ges i'n haco. Reit plyga hwnna mewn i Samuel. Reit Refuge Collection Rate 2020-2021, the future. Hey, no need to look so terrified, bach bach. It's pretty straightforward. Oedd yna ddim yn ideal. Cwni, ni ma. Rhaid o hwnna dan y tapolin yw e. Gwilym beled ten. Hero. Eitha excited nawr i feddwl faint oedd yn ymlaen am y peth. Dyna'r transaction ma talu am y priodas na. A'r ffucking angladd na. A falle'r hynny mewn fyd. Shelfo. Falle ddim. Fi rhaid i'r babi nod o dan i tal. Family holiday de. Ti'n ffili gael popeth, ydy? Cach i hwch. Fucking hell, mae hwnna yn shit. Shit. Mae'r boi ar y ffordd tal. Bydd yma yn rhyw funud. Mark 1, 1969. Pristine condition. Classic, wedys i. Wel, na beth oedd Gwilym yn gweud, ife? Ife? Na beth oedd yn gweud? Ife? Tough sell. Gadi. Iesu, mae fy ma'n gynnar. Shit. Na rhywbeth, Samuel, helpa fi, please. Do not be telling me that's the car you've got for fucking sale. Shwmai, you can call me BRY. This can't be the car you're trying to fucking sell me. Well, you see, there's been a misunderstanding. You've got this car down as a pristine 69 Mark 1. It's a bag of shite. Nah, well, she's still a good runner. She's got 1, 2, 3, 4 wheels. I've come all the way down from Barnsley and for this. What a fucking waste of time. I won't take a fucking shit in this car. Hey, let's not be hasty now. Let's have a look before you decide, yeah? Where's your steering wheel? And now you're a fucking door down. Let's have a look under the bonnet, eh? There's a fucking bird's nest. I want compensation for me fucking time. Let's not be hasty now. Samuel, faint o cash ti arno ti boi? A wallet fi yn y fan. £80. £80 cash, and we'll forget all about it, yes? Samuel, tala'r Yorkshire pudding ma nawr. Fucking jokers. Thank you. Dim gair I neb yn yr office am hwn, boi, right? Ath y transaction yn smooth, okay? Fucking hell, Janine. Mi eisiau di ban o fish o'r office. O, sa'n gwydod dim byd. Ni boi swes yn dod mewn fan hyn i'r office I osgoi drewdod. Hei, sôn am drewdod, gobeithio bod ti'n neud y siaro'r nappies na adre. Degree to. Ti tynnu dy bwysau gobeithio, Brai? Gadewis I ddim pub unwaith. Nath David Cameron yr un peth. A sôn am agos at y biggest mistake nath e, tel. Na, wy deall yn iawn.
Gadewes I Sally ni ar fflight I Mallorca unwaith, ond I di cyrraedd customs cyn I fi sylweddoli. What the fuck? Mon bod ti'n mynd gadael y wraig to be I neud popeth, ynddo fe? Drych, fi'n help mowr rown lle. Sy'n bysio becso amdano fi, fi'n very hands-on. Ei, wo. O'n i'n volunteer ar Wales Rally GB, reit? Ond mae pushchair yn ffac ôl I gymaru â top-level motor racing. A ni. A wath nawr, y bydd... Ti'n gallu gweld clip rhywbeth? Mae hwn fel Rubik's Cube. A mae hwn amlwg yn faulty. O, na ni. Ti'n weld? O'n I bron na, ti'n? O'n i'n teimlo'n dod. O, very hands-on. Nes I hyd yn oed mynd I splasio chan bydd yn ydych. Goffo canu dy menwod sa'n nabod. Mewn swimming pool. Fi ydyn unig boedd na. O'n i'n becso nened am gael semi. Sôn am the wrong place at the wrong time. Reit, wedi galw'r cyfarfod mae heddi achos mae yna dipyn o newidiadau wedi bod yn ystod y absenoldeb I. So dwi arwain at dipyn bach o gwmpo mas. Nawr, wy'n gwybod dylen ni gyd byd o roi llwyau brwnt nôl yn y sinc. Ond bydd methiant I wneud hynny ddim yn arwain at rybydd swyddogol. Achos bydde hynna, wrth gwrs, jyst yn mental. Ie, ond fel adran rhywun gwastraff, mae rai ni osod esiampl. Hista! Yn ail. Bydd radio'r swyddfa a mynd nôl ar Radio Cymru 2. Achos, falle bych chi'n gwybod, ond o'n i'n y coleg dy Dafdi. Jiw, so ti di sôn? Dyddiau da. O, chi'n gwybod, nes I weithio chi am yr amser nes I... Bray! Ardal y dacl! Gwna, mae hwn yn weddol benodol I ti. Eitem 7. System dele bresenoldeb y cyngor. Fuck. Yeah, wel, Dwi'n gwybod mlaen? Rwy'n weithio? Helo, head office! Helo, Bry. Ie, ni'n lle clywed ti. Na, mae'n effectful. Ceri ôl fi sai ti, de? Chi'n clywed ni? Paid asti. What a waste of time. A nefn Saeson. What did he say? So, men eddi, bys. Sti'n gwybod i gili. Na, Bry! Can we get IT to fix this? Rhaid fi siarad o'r chief exec nawr, to. Sy'n mynd iddo fi ni. Garanti, sy'n gwneud diwrnod o waith yn bywyd I. Mae'n bwysig yn ohi am fi fynd, ydy yma. Janine. Cael y ben, ti'n bod? Os ydw blamen iddo fo. Blamen ti ni? Na? Ti di bod am echi, yma? Na, ti'n cael bach o te yn ceg ti. Ond ti'n rhoi un o fel squares o Mars yn ceg ti. A mae fel... Oh, hello! Hello, Shemai! Hello, Derek! Yeah, shwyd I chi? How are you all there? Can we tone him down? Can we tone him down? There's a delay, I think. It's just noise. It's hurting. Can you turn it down? I'm shouting! Really? Someone fix No, this. I'm not shouting! Can we fix him? Yeah. Bang to rights. Allai mond ymddiheirio am gael y boes mas o barracks. Ond, mae fe'n gweud lot o'r byd sydd ohoni. Surveillance state mynd y ffachu. Ar nodyn hapusach, gan bod hwn yn unrhyw fe ni drefnu stag I hunan cyn y brodas, wedi bwco 2 noson I ni mewn gwesti moethus. Noson cyn a noson y briodas. A wedi bod, Bray, mewn contact gyda fam di fi, di drafod y peth. Contact y mam! Oh, mae boyfriend ai nawr. Brexiteer. Os chi'n meddwl o Brexiteers yn annoying nawr, aroswch chi tan bod un yn sialfo mam chi. Your mother's a Brexiteer? No, she's shagging a Brexiteer. Is this on the agenda? I must say, your meetings are very exciting. Wel, mae cyfle chi gyd ddod a cyfle chi gyd seino lan. Mae'r gwahoddiad wedi dod wrth o mam, Bray. Fucking hell! I fi a wraig yn cael input de? Ydi ddim i'r faint-hearted, boys. Na fydd. Byddi fel y last days of Rome. Yeah. Yeah, come on! Wel, dylai ti fod yn falch bod fi ddim yn un o'r prics na sy'n llusgo pawb ar ffordd yn jaunt ar stag nhw, t'mo? Fforso bobl I fforco mas fel £500 I fyny I fucking Chernobyl yn yle. Small event I wedodd mam. 250 guests. Na'r lleiad i'n fod o'n mynd, tal. Ie, achos mae teulu wedge yn talu dim. Be neud I, fe? Mae mam on y mission, tal. Mae wedi bod yn aros am hyn ers I merch Megan Panteblew priodi. A be wyrdi? Mi eisiau neud priodas y teulu na edrych mor shit ar Fire Festival. Surprise, wedi clywed amdano fe. Wel, t'mod, o'n i'n syni bod wedi clywed amdano fe fyd. O, mi eisiau just sorto mas y seating plan na wedi neud y wedding favours. Favours? Digon o favour nhw, unwaith nhw.